Елде уран өндірушілерге қосымша талап қойылу мүмкін. Егер кен орнындағы қор алғашқы есептеуден 30% асып кетсе, өндірушілер өз кірісінің бір бөлігін сол аймақтың экономикалық дамуына жұмсауға міндеттеледі. Дегенмен Сенат уран өндіру мәселесіне қатысты заң жобасын мәжіліске қайтарды. Себебі құжатта кен орындарын игеруді талдайтын тәуелсіз сараптама операторын құруға қатысты ереже болған. Бірақ президенттің мемлекеттік және жекеменшік операторларды құруға тыйым салу туралы тапсырмасын ескеріп, құжат мәжіліске жіберілді.